Takuk tei bukuk song norokno ang tini tei kisa imangni kokno saik nirwana. Obo ongkha haina hai Babyloni bubagra Nebuchadnezzar emang tai phisa nukmani. Bo Nebuchadnezzar bo nuyungo tongui tongpro tong kesang ke kahama ke hamsawi tongmani jorao. Phia bo thuyamo rokobui tongpro imang kaisa nugui belai no kiri jakha. Aboni bagino bebak Babyloni ilem kurung rokno arwo tuwui tai imangni kokno sawi na rebaithun henei bo dagisa. Phia joto thinangni kok sanai rok danda baji nuknai rok ya pha nainai rok athukiri lekhanai rokno tubu baikha. Haike bo bini imangni kokno sawi knarnani bagi dagikha. Tamo khe borok aborokno sukru bui khoroksa khono sawi mannai kurikha. Paitoko khe Daniel arwo jagawa sopaikha. Daniel no bo chaka. O Belteshazzar thinangni kokrokno sanai rokni bokhorok ang sawi mano mutai katha rokni phola nini bisingo tongo tei nung bisingni kok kutugrokto sawi mano ang imang nukmani khe omo haise ano abono sukrobui sawi khnari jadi ang thuyambo tongphruo imang nukmani abo khe ahai ang bufang phangsa koto ma hayung kesaro pasajak nukha abo belai khino kusukma abo toruruk khe nokhawo khuika hake bebak hayungni bororok bai nukjakha bini bolairok belai khe naithok tei bwthairok kwbang ma kuplung toni bagino chamung kuplung tongo aboni saklomo bolongni yabri rok lenglawo tei bedek bupra rok khe toksa rok bothap thumbo tei aboni bwthai rokno jottono jago ang ani thuyamo rokoi tongphruo khoroksa gthar muruk naino sukna hani ongkhorui phaimani nokha bo khorang kotor makhe bo jiri khogui haikhnei saka bufangno tanai hawo khiklaidi tei bini bedek rokno tanai khibidi bolai rokno cheri khibidi tei bwthai rokno ke sakroi ridi yabri rokno bini saklomni kharui rohordi biflegi rohordi bedek rokni togrok nokhe biriwi rohorbaidi tamo khe bufang yapang nokhe sor tei pitolni uduk bai khe khawui klangdi abo manthorni sam kli rok bai tongthun tei abo nokhani siari palpui bai khe situn hake ha sakani samrok bai khe abo yabri rok bai khe tongthun bini bukha borokni wansukmu slaijagui yabri rok wansuktui khe wansukthun omotui mang waisini kitingui ma manjakthun abo haikeno a muruknai gtharsa bai saklaijakha bebak borokno situn tei kwplaisa kaitorse o hasakani borokno kokna remani suar ruo abono bo muchungma borokno ruo tei bo konini rokno abono ruo imang nukmani hake Belteshazzar nung ano sukrubui sawi thna redi ani hani ilem kurung rokno ano imangni kokno sawi thna rui manliya phieba nungkhe mannai amni ganba mutai katharokni phola nini thaniwo tongo hanei bo Daniel no bini imangni kokno sawi knarika hake Daniel bo bini imangni kokno sawi knarnani bagui tiarangkha hake Daniel bono Belteshazzar bo hanjago mulang sawi srapsa ke bo siring ke khnawi tongraka hake habagra bono hai hinai saka Belteshazzar imangni kokno sukrubui sawi khna ranani takiri hake Belteshazzar hai hinai saka ani bugra imang nono naislinai rokni bagui tei aboni kok sukrubui sama nini ari rokni bagui ungsitun nung bufang nukmani abo tori logui nokhawo khuika tei abo hayungni joto borok baino nukjakha aboni belai rok belai naithokma tei belai kwbangma tei aboni bwthai joto ni
bagui chamu hungu aboni sakolamo bolongni yabri rok lenglawo tei bedeg rok khe tok rok bothok thumbu o bubagra abo nung se hinui bo saka nung bufang hai belai khe torkha lokha tei phan ganang wngkha nung asuk khe torkha abo nokhao khuiga nini phan bebak sungjar ganang duino koprokha hinui bo sayo khnarika tai saka bubagra khoroksa borok kothar muruknai chukna hani ongkhorui phaiyi hai hinui saphaimani nukmani a bufangno tanui sokomorui kibidi phia hawo aboni yaphangno glangdi abono sorni tei pitolni buduk khawi rudi tei abono hawo jabra rok bai khe yakarui glangdi bini sakao chukna hani pantui glaithun nokha bisisini jora jabrani yabri rok bai tongsi thun aboroni kokhe omohai hinui bo sawi khnarika o bubagra chukna hani kaitor nini sakao abo hai khlainai hinui saklaimani sei nung bororokni bisingni rekhlai rohorjaknai tei nung bolongni yabri rok bai ma tongnai nung nokha bisisini jora musukjla haike jabra chawi ma tongnai tei nini sakao pantui klainai haike nung chukna hani kaitor bebak borokni sakao yak tongo tei bo muchung tuino bororokno yabri rokno mano nei sawi mannai bufangni yaphango yakarui klangdi hinui dagi jakmani hingke nung chukna hani kaitorno siniwi manphike nung bubagra ma sa hinai hinui saka hake abo bai o bubagra ang samani kokno khnadi sumchok yakarui samung kaham tangsidi usub jagrokno khairok sidi hake nung tong kwchangkhe ei guru ma tongui mannai abrok bebak no bubagra nebuka nejarni sakao sokwaikha nokha talchirini bolokheno babiloni bubagra kubui kubino noyungni nukhung sakao himui tongphluwo habubagra hai hinui saka babylon busuk kotor abo ang ani phan bai bubagrani tongthai tei ani chungsasa ni bagui tangmani bokok sabaiya sinino hai hinui chukna hani khorang saklai jakha o bubagra nebuka nejar nono se okok sajago nini ha nini aroni tangjakha nung bororokni bisingni rekhlai rohorjaknai tei nini tongthai bolongni yabri rok bai baksa wngnai nokha bisisni nung musukjla haike jabra rok ma janai hake nung chukna hani kaitor bebak borokni sakao yak tongo tei bo muchungmani borokni yago yakhri mano hinui nung sawi mannai daktino nebuka nejar sago o kogrok nangphai bo bororokni bisingni rekhlai rohorjakha tei musukjla haike jabra chawi ma tongkha tei bini nai hingke bo tolingni bukrang bai khlaiyi baksa log yasak bini busago chukna hani pantui klaijagi ma tongkha o emangrok bebak no bubagra nebuka nejani sakao nangphakhe tei bini yaskokhe tokni yachingsik log yasak ma tongkha abo haike hake nokha bisi kaisni lagi thangmani yagulo nebuka nejar chukna ha bukhak naisaka tei ani wan sukung kifilui haike hanai bosaka ang chukna hani kaitor mol burum burum no kathang tongmani no hambai rui borok khlaike hanai bosaka tai nebuka nejar subrayung kaitor no hai ni lopka bo mol burum burum se bugra chawi tongnai tei bini ha kusung kusung gurungui tongnai joto hao tongbainai bororok bini thani mungsa buya bo bini muchungtui khe chukna hani swari rok tei hao tongbainai bororok no khlaio khoroksapano bini muchungmano kasui mannai gri tei tamni abo bai klailang hani bo sungui manliya
tei bubagra nebo kenejar hai ni saka ani wan sukma kifilei haike ani borom ani jingchasa tei ani ha kifilei rjakha ni saka ani tui phangrok tei olo kotorok ano yasak baikha tei ani bubagra ni harok kifilei rjakha sikang ni slai teibo kabang ukno yaphajaka tabuk ang nebo kenejar jukna hani bubura kaitorno lobo ucugoti sawi borom khlaio tamni hingke bo samung tangmarok beba chajak tei bini busoi mang kungchuknai bororokno khe bo kibengo khajini takukte bukhukchong obo haikeno tini chung o Nebuchadnezzar ni imangni kokni kuchok tei bini sakao je imangni kok nangphaimani bisingti khlaiye chung tamo sabui man tai tamo buji ui man thimani ke o ha sangsaro tabangma bororok bo abo haikeno Nebuchadnezzar haike kungchugui sakno kotor tai sinai nei kaba ba sakno borom khlainai rirokno usupnai tei chugerokno ba sinai abo hai sangsaro tabangma bororok tongo pheba bebakno o ha sangsarni bororokni sakao tei o ha sangsaro tongnai joto mal matarokni sakao toksa tokmili nokha saltal athukrini sakao bebakni no kaitorni yak tongo akokno sawi mankhe bebakno sakni kungsukma tei boromrokno chung yakari chung kaitor subrayungni muchungtui tongnani nango subrayungni muchungtui tongya abo hai kebo o ha sangsarni borok bo subrayung kaitor bai bini kungsukungni manthai rejagui tongo kebo subrayung kaitorni aroni khari mannai kri tei nung tamoni bagai abo hai khlailang ni bo subrayung kaitorno sungui mannai kri aboni bagai no khajani takukti buhuksong chung jefurupano chung kungchuk thai kri tei sakno sinai tei kotor ni wansuk thai kri o ha sangsara beba no tamo genang tamo kotor tamo kolok bebak no baksa tamo kri genang bebak no baksa se ni chung ilembak ni bising tikhe chung abono srengnani kwbangma chung sawi mano hake khajane takukte bukhusong o Nebuchadnezzar ni imangni kujokni bisingti norok o ikujokni kokno tamo khai ma tongkha bahai ma tongkha norok khna tokjakade norok komani khlaiye sibi tei chajakhaike like tei share khlaidi tei muitu narakdi o channel no subscribe kai narakdi tamo ki buskango tei bo kabangma abo hai ilembak ni kogrok video namke norok jotni slai sikang no khnawi mannai tei nai mannai hambai belai belai keno kaitor nangbai tongtung paithak jara nangnai tumani pagi